Pate Ni koi danin hong piangkhia hiam cih tawmkhat kikumkhawm ni. Pate Ni pen a kigen tungin kisang pah khol loin President Richard Nixon uk hun laitak 1972 dongin leitung bup zumkhak ni-in kiciamteh nai lo lai hi. Bang hangin amau Pate Ni tawh kisai kinialna uh nei a kicingin na theih nop a leh hih video a tawpna dong na en in. US tangthu tawh kituakin en lehang Pate Ni pen pasal ahihna uh tawh kizui-in sanhuai phial hi. A hangin kum 2000 masa lam hun pawl lai-in pasalte ukna nuai-ah ki-om bek tham loin innkuan sungah pate thuneihna pen a ngeina hi ngiat hi. A diakdiakin ci leng 1508 kimin saklam Europe-te ngeina a gen nuam hi phadiak hi hang. President Richard uk lai-in June kha nipi 3na pen Pate Ni ci-in a kitangko zawh kum 50 bang hong paito ta hi. Ahi hangin ah Pate Ni taktak ciangin kithusim khol lo mawk hi. President Richard in a tangko hangin kisang pah zo lo lai-in a hang ensuk khawm lai ni. Pate Ni hong piankhiat ma-in Nute Ni hong piangkhia masa-in 1914 in kitheihpih hi. Tua pen papi ahih kei leh pasalten zong hoihsa bek hi loin Nute Ni pawi bawlna ah pate in zong nuamsa thei mahmah uh hi. Hih hun lai-a President a sem Woodrow Wilson nangawn in Nute Ni pen "That tender, gentle army, the mothers of America" ci-in a nunnem galhang America nute ci-in ciamteh liang hi. Hih tawh kizomin paten pen Nute Ni a bawl uh ciangin Pate Ni a bawl mahin kingaihsun kawm uh ahih manin sang zo pak lo uh hi. Tua banah hih bang ni thupi ciangin letsong kipiak, mun thupi ah vakna ahih kei a leh pak kipia cihte khawng hih hun lai-in papiten zahpih mahmah uh hi. Tua bek hi lo, American Fatherhood laibu a gelh Lawrence R. Samuel genna bangah pate a kilimbawl mahmah pen ngeina hi khin ahih manin naupang vaisa lel uh a, man a nei lo nute pahtawi ding hi lel ci-in kingaihsun lel uh hi. Ahi hangin hih ngaihsutnate pen a kawm panin nu pawlkhatte hanciamna hangin hong kikhel toto hi. Tua nute lak panin mi nih thu kikumkhawm ni. Pate Ni hong kitheih masak hun pen July ni 5, 1908 hunin US tangthu sungah a kituahsia penpen dingin a kiciamteh leitawhna hangah a si pasal mi zate hangin hun a kibawlna Fairmont, West Virginia panin hong kipankhia hi. Hih laitakin Pasian nasem Reverend khat i tanu Grace Golden Clayton in pate a diakdiakin a sisate zahtakna in hun hong bawlkhia hi. Ahi hang kum sim bawl theih ding dongin hong piangkhia zo nai lo bek tham loin a pualam mite nangawn in theitham nai lo uh hi. Tua kawmkal panin numei khat in pate zahtakna piak ding hong lunggulh mahmah leuleu hi. 1909 ciangin Spokane, Washington a om Sonora Smart Dodd in Anna Jarvis le Nute Ni tungtawnin lungsim lawnna khat hong ngah leuleu hi. Amau pen unau guk pha in amah bek numei hi-in a nu in 1898 in a nau a neu pen a suah laitakin nusia hi. Tua zawh a pa bek tawh khangkhia in a pa min pen William Jackson Smart hi-in lokhawh le gamsung galkap nasep tawh a tate vak hi. 1909 kumin Sonora pen kum 27 pha in Nute Ni biakinn ah a kibawl laitak hih ngaihsutna thak hong ngah hi. Kha tawmno sungin Sonora in Spokane zum nasemte le YMCA te in June kha sunga nipi masa ni-in Pate Ni a kipahtawi theih nadingin hanthawnin tha piapia hi. A pa suah ni ahi June kha ni 5 ni-in a kibawl theih nadingin gen bawlin ahi hang zum nasemte in Nute Ni May kha nipi kal nihna tawh kinai lua ahih manin kiginkholh nading hun om lo ding ahih manin June kha nipi 3na ah bawl dingin na teel uh hi. Tua ahih ciangin June 19, 1910 hunin Pate Ni kibawl in Sonora in a cidam lo pate a dingin letsong a piak ciangin YMCA te in zong pate awm ah lingpakte tawh zem in a nungta lai pate a dingin lingpak a san, hong nusia khin pate a dingin lingpak a kang cih bangin pate na zem uh hi. Nute Ni tawh kinai lua ahih manin gambup zumkhak dingin a kisang pah zawh loh hangin Spokane a kibawl Pate Ni pen Washington DC dongah kizel in Sonora patkhiat Pate Ni a kibawl pen gambup zumkhak ni dongin kiciamteh suak hi. 1916 in President Woodrow Wilson le a innkuanpihte in Pate Ni ngeina na zangkhawm uh hi. Kum giat khit ciangin President Calvin Coolidge in Pate Ni maipha piak theih nadingin letmat hong thu hi. 1966 ciangin President Lyndon Johnson in June kha nipi kal thumna ah kumsim Pate Ni bawl theih dingin thu pia hi. Sonora a kum 96 a sih zawh kum guk khit ciangin President Richard Nixon ukna nuai panin palai kizopnate in zum thukimna tawh Pate Ni bawl ding le zumkhak nadingin thu kipia hi. Sumvai le a dang vai tawh kisai Pate Ni a kikhinna zong nam nih om hi. Lungkhamna lianpi a kici The Great Depression hong piangkhia hi. Hih gimna hangin mikim sum kisamin Pate Ni hong tun ciangin pate in a kisam puansilh nikten a ngah theih nadingin paulap hong zong uh in, hih hun lai-a kipanin pate a dingin necktie le mawza cihte kipia hi. A nihna pen galpi nihna World War II hong kipatkhiat hun hi. Gal hong tun ciangin pate pen a mai-ah tai kulin America galkap hihna tawh pate in gam sung huh nuam uh ahih manin hih hangin zong Pate Ni hong kikhin toto suak hi. A tawpna lamah Pate Ni pen a mun le a pate tawh kizui-in kilamdang hi. Gentehna in ci leng Catholic gam ahi Spain le Portugal ah March kha 19 ni Saint Joseph pawi tawh kituakin Pate Ni kipahtawi hi. Taiwan i te in kha giat i ni 8, August ni 8 ni-in Pate Ni bawl hi. Bang hang hiam cih leh Mandarin Chinese te pau in giat pen papa cih tawh kibang hi. Thai ah ahih leh kumpi lui ahi King Bhumibol Adulyadej suah ni December ni 5 ni-in Pate Ni kimuak hi. Pate Ni hong piankhiatna hih bang hi-in a tom theithei dingin kong kaihkhop uh hi. A kicingzaw na theih na vua le online ah zong le uh cin om zihziah ding hi. Hong ngaihsak, tha hong pia le hong share sak khempeuh tungah Thelnah panin lungdam hong ko ung. I kitheihsak nop ah Pate Ni hong tun ciang bekin pate a kipahtawi thei hi zenzen loin nisimin pate kipahtawi thei hi cih kitheisak nuam hang. A zekai luat ma-in pate a pahtawi siam ding le lungnop taka a koih zo dingin khangno khempeuh Topan thupha hong pia hen. Tua banah pate khempeuh zong Topan thupha hong pia henla, vana i Pa itna le hehpihna in note hong tuam den ta hen.